Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 4 tarík September mac 2025, bicíbbaror hóborot mazé onora beggúnoré estekbal berazar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. APHR or elan, Rohingyar mamalar uore areggúa konfarens goríyore zaibar. Terrorist Mog bagi AA ye Rohingyar moloi ulama ókkolore muntún diyore duniyar precarottún basibállai kucíc. Brukor torfóttun Arjentinar kourtore aros, terrorist Mog bagi AA r General Tun Min Naing oreyó janta militeri sorkaror fúañti sáza diyore zaibar. UN or riport, Bormar janta militeri sorkar oddúni terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore jenosaid goríyore giyé dé ininor. Kúlasa. Asian Parliamentarian for Human Rights, APHR or torfóttun zeggúa niki Rohingya refugee kempot mazé visit goríyore APHR or torfóttun Rohingyar siyasi goréya oddúni ar activist ókkolore beggúnore zoma goríyore kemp cíllot mazé Asia ar Bormar mamalar uore training uggúa donor fore héndilla APHR or former member of House of Representative Malaysia ar APHR or co-chairperson zibá niki Charles Santiago, e ibá ye Bangladecor toitta sorkaror chief advisor Doctor Mohammad Yunus loiyore dola óiyore héndilla Rohingyar diyan mamalar uore mocuwara goríyore giyé dé. Ére bútore óilde Rohingya ókkolóllai ze niki bajet ókkol aste aste homiyore aizargói, ennanore baraiyore zaibollai oddúni ar Rohingyar mamalar uore areggúa oro tokkar konfarens goríyore zaibollai, ze konfarens niki China sorkaror tákibo ar Bangladecor sorkar só héndilla Asianot mazé zedún dec ókkol asé, e nin beggúne miliyore e Rohingyar mamalar uore oro tokkar uggúa konfarens goríyore zaibollai. Ar e konfarens ibáttun zaiyore Rohingyar mamala zennán asé, ennanore Asian dec ókkol zennin asé, e nine Bormar sorkarore precar diyore hól goríyore zaibollai konfarens ibá goríyore zaibollai Bangladecor toitta sorkaror chief advisor Doctor Mohammad Yunus loiyore dola óiyore mocuwara goijjé dé ére Charles Santiago torfóttun hoiyore giyé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu ar Buzidon cóorot mazé ze olfo goríyore manúic ókkol táigil gói, ére bútottun moloi ulama ókkol zennin ar mastor ókkol zennin asé, e ítara beggúnore entun bútottun hás goríyore 16 zon ne uggúa zeggúa niki Islamic Religious Council buli hoiyore terrorist Mog bagi AA ye bani donor fore héndilla terrorist Mog bagi AA torfóttun e ítara zendilla order goríyore za, héndilla ei Islamic Religious Council zibát mazé niki 16 zon asé, e ítarattún Rohingyar fara ókkolot mazé ítarare maniyore zendilla goríyore zaito hoó, endilla goríyore za fore buli hoiyore yó lekíyore aiccé. Terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ítarare muntún diyore héndilla ar Rohingyare yó terrorist Mog bagi AA ye foribálla cúzuk ókkol diyore zar buli hoiyore ar Rohingyare zulum ottasar no gorór buli hoiyore duniyare búka banaiyore ar duniyar muntún búka goríballai Bormar janta militerir sorkaror dóil héndilla terrorist Mog bagi AA ye Rohingya moloi ulama ókkol ar mastor ókkolore bála zuri goríyore dóri dóriyore héndilla display diballai dóri dóriyore nizar buli hoiyore yó lekí aiccé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA ye duniyar precarottún basibállai Rohingya ókkolore héndilla muntún diyore ham goríyore zar, héndilla hákiki honó terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolóllai honó fonnar cúzuk ókkol gorí diyore zadde noó buli hoiyore yó lekíyore aiccé dé yó asé. Brukor torfóttun Arjentinar kurthot mazé zekkán niki Bormar janta militerir sorkare 2017 yar age lotha Rohingya ókkolor uore zuk zuk dóriyore beca beci zulum ottasar goríyore aiyédde enanor zoriya e zulum gorédde ítarare sáza diyore zaibollá zekkán niki kes fail goijjé e Arjentinar kurthor torfóttun Bormar janta militerir sorkaror Jeneral Min Aung Hlaing ore dóni ar íbar lanta 24 zon foijjonto ni zimmadar ókkolore arrest goríyore zaibollá Arjentina kurthor torfóttun arrest warrant neelonor fore héndilla 2023 ar 24ot mazé aiyóre Rohingya ókkolor uore dui nomboror jenosaid goríyore giyéde terrorist Mog bagi AA r Jeneral Tun Myat Naing só héndilla aró Tun Myat Naingor lantar zimmadar ókkol zetará asé, e ítara beggúlune miliyóre Rohingya ókkolor uore jenosaid goríyore giyéde oddóni ar Busidong cóoror Hoyasuri farat mazé 600or uore Rohingyare thal goríyore mari félaiyéde enanor furafuri sóbut Fortify Rights e sosiyal midiyat óite héndilla aró duniyai insanor hókollá ham goríyore zadde héndilla organization ókkole yó sosiyal midiyat oddóni héndilla kurthot mazé zanonor fore héndilla Brukor torfóttun e terrorist Mog bagi AA r zimmadar ókkol zetará niki Rohingyare jenosaid goríyore giyé e ítarare yó Bormar janta militeri sorkaror fúañti sáza diyore zaibollá aros goríyore giyé. United Nation, UN or Human Right or zimmadar Board Takor torfóttun statement nelaiyóre hoiyóre giyéde Bormar janta militerir sorkare Rohingya ókkolor uore zuk zuk dóriyore beca beci zulum ottasar oddóni ar Rohingyar górbari zaga zobin sáriyore oinno decót mazé refuji boniyore zaga foijjé de ennan oddóni ar Bormar janta militeri sorkare 2021 tun lota anare kop goijjé lota 7100 foijjonto ni manúic ókkolore maijjé, 29,507 zon siyasi goréde manúic ókkolore gereftar goijjé, 22,000 foijjonto ni siyasi goréde ar am pablik ókkolore bonti goríyore laikké. Héndilla terrorist Mog bagi AA yó 2023 mazé aiyóre Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé de e enanor zoriya 1,50,000 foijjonto ni abar Rohingya ókkolottún Bangladecót mazé refujir kempot mazé refuji boniyore zaga foijjé de oddóni ar terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkol aiyédde somot mazé Naf doriyar Monni farat saidot mazé drone loiyóre hámela goríyore beca beci Rohingya ókkol mari félaiyé de ennin oddóni. Héndilla aró Rohingya ókkolor uore terrorist Mog bagi AA ye beca beci zulum ottasar goríyore giyé de enninor riport só statementor mazé hoiyóre ICJ re ei janta militeri sorkar oddóni ar terrorist Mog bagi AA r senior person ókkol zetará asé ei ítarare sáza diyore zaibollá aros goríyore giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.